Ya tuh lahap banget makannya. Tadi ngarit dari kebun.